Bhogoban Samma Sambuddho, Orhot Tothagoto Samma Sambuddhore bondona gorong. Se poredi ibot mor uposthit oye bhikkhu songho unore mor ekkore mada longi bondona, se loge aro kritoggota prokash gorong. Bhante dagi ecche ibot no thedak ami kothin sibor dan guri no patto. Jehetu ami nuo purongi dokke, ami ejo nuo nuo ghor giritti do, thebar hebaro moddhe onek kichu problem amar, seni mui honokkan jodi amar seba pujo goranat bul bedong oi do ageyo, ole no hongor mui already oye obo. Karon eto kichu ama idu hoyto ekko bhikkhu sromonore ektoman facilities ami di no pari. Senotte mui khoma magong bhante dagittun. Te sroddhaban dayok dayika jara idu eccho, mor hoyekkan monor hoda ibot hobatte. Toma idu mon boro moitri loi jara jara idu eccho, jonme jonmantore iyohal porohal tumi sugi odago. Ghore ghore suge mongole thedo. Jonme jonme sil somadhi palebar se sroddhagan, se environment-an tumi lab guri dagoi. Ei je Oboidana Forest Monastery Buddho Dhormo Songho idu sroddha gurinei prottek manjor ek ek gamo hudu, ek ek poijere jorinei tenga poije manje dan goron, heye hodai monedi financially. Ei je jubodo jikko eccho bekkun ghore ghore jonme jonme sugi oda, jone jone sugi oda goi iyohal gom guri hada jedo. Ei kamonan gurinei mor hakkunye hoda ibot arambo gorongor. Prottomot olode mor ibot thank you janana ba bhante dagire do ektal sadhubad ar khoma mui magongor. Se poredi olode amar mun mun no bhei akka agediyo hoyong mui. Jibe bana kothin sibor dan noi. Onek kichu tara idu dan dokkine bibode abode bole. Bhogoban no deok, emon ekko somoy jodi ejede oi, omodok ekkan emergency, hi ekkan mo personal oi. Mui hello hello call guri parim, ei dhoronor ekkan monot buk banney ekkan aja thaide, se moddhe jidukko family agon, se moddhe olode mun muno ma bebei dagi, tara mor dayogo hudume bon lage, bor bonore ami bei dagi, Changmai bei dagon, senotte mui sen je bhuli no parongoi. Te ei kothin sibor dan gele bojor sponsor gorana, gele bojor do tinno family sponsor gocchon, te ei bojor se moddheyo teyo ekko elo, te ei bojor te gai gurinei sponsor gocche. Se agediyo ecche Oboidanat mui jokkene andere bandere thedongi, bhanter ekkan solar lager, battery lager, toilet problem oye, oboladi toilet san. Hodok olo hi around 2 lakhs laggede se toilet ani, seran toilet se oboladi. Seniyo tara family-tun sponsor gocchon. Ta sara yo ecche ami Oboidanat ekkan gari hinye, jendo ami Dhamma Missionary tour-ot jei, siyono do one of the biggest donor tara olakke. Aro nana osuge bisuge, suge duge, bala mondo, hana dana, abode bibode, tara ama loge edokke pattoror pillar jedokke guri doromoro guri thak, lari no pare. Sob somoi sedokke guri thak. Edokke doyelu, edokke dani dayok no thele, bhikkhu songho ole hidokke gurinei dhamma seba guri thak. Senotte na Bhogoban Samma Sambuddho hoye, je jaganot bhikkhu songhore sari prottoi dan guri diye doyelu, dani, aro sroddhaban gom dayok dayika no thak, sot bile bhikkhu, siloban bhikkhu thei no paron, siloban bhikkhu se jagat thei no palle dayok dayikai ba poran bolai suddho dhormo, Buddho dhormottun bonchito oi than. Je hono ekkan jagat jodi siyong dan guriye, sibor ba ei dhoronor uron pinon dan guriye jodi dayok no thele, thebar jodi hiyong baja ei dhoronor jaga dan guriye no thele, osuge bisuge jodi daru dorbo hini diye ba tuli diye no thele, ei seran emon ekkan sari pattoi, chatu pacchaya hoi Buddho bhasai, ekkan uno ole thei no pare. Siyong noi ekko brahmachari bhikkhu ajari oleyo thei no pare. Habor sugor, sibor tibor, uriber puriber no thele thei no pare. Ekkan uno ole. Hiyong tiyong no theleyo bhikkhu thei no pare. Buddho amolot honna royede? Mahakashyapa bhante royede ai sosano bidire, jaro bidire. Eto hoto Sariputro, Modgolayon, Anando, ei eto hissu manuj, Anuruddha, bek hiyongot thei. Seotte hiyong bina bhikkhu sromon thei no pare. Begottun akke je salan lagede. Salan jokke thidep por obo, ghor giritti do senge se. Ghor nei, dor nei, lorong lorong mitto ibottun ubot ole hosto do, po saba, ghor giritti, poja biri, ei sei mitto ole. Ghoran jokke thide borobo, nijo ghoranot aram se banga banga oleyo je nijo ekkan jinis ole, jekka safety dele, salan siliye dele, sedatto aram se hotte salan ekkene lage, hiyong lage bhikkhunor. Osuge bisuge jodi daru dhormo dan no gorile, sidire besak hoto kisu manuj mile no lage na. Ei agor dinot sere ta goronde, hoto kisu iye bo. Pora tora udile, jor tor udile, ikkore doctorot iye porot. Seni jodi treatment goriye ba doyelu, bandoi hoye dan goriye, ta ek dai kono tele se jagat bhikkhu thei no pare. Senotte ei bebe ei kothin sibor dan iye gorana. Mui mone gorong, teyo, mui hobor pang ete, te amare se no tai mor. Ecche je kothin sibor dan hocche, pillar to tara already dibe sponsor gocchon, tara family-tun. Tinno te dibe gai, aro Dibujoti loi ta bobo 50,000 tenga don. Gai tara ghorottun tinno pillar sponsor gocchon. Bobissote yo je tara family-tun bhante bile selek bhante sorot bacchon de bile hada hatti ekkematte gure noi tande. Tara de sokka dine hitti thebak, mui sen mone no gorong. Tara je sob somoi amar loge dariye guri thande ami degi de, amar ekkan monobol agede tara proti, tara sroddha mui hobor pang. Senotte ektal kritoggota. Ecche so, ibenore Buddhoi hi hoi? Ekko mombatti dun bile 1000 mombatti dhore mare de. Puron mombatti o ta doge te je ange aro dhorar, dhorar, dhorar. Ei thik sen dangor manuj ole jonme legi ekkottun hajar manujor mombatti jole bara gyan pande. Ecche ekko MLA une oi, homba ekkan electricity, ei dhoronor facility enjoy gurinei kothin sibor danot meni aram guri boi agon. Hiyongot ele facility enjoy guri paron di. Ekko manuj kothin sibor dan oye, gai te do aje noi, main sponsor hoye de ai. Se loge sot sot purichoror dan dokkine porishrom mijil elo. Sette bekkuno sidu mui thank you janang ar sadhubad moitri janang. Te amar ecche olode aro se poredi amar doctor babu sidiyo mor poranor murottun, ekkore poranor tolattun udureye moitri, tarar family-r moitri. Bekkune hobor po. Iben ta adot elode ei power, electricity dena, 25 lakh tenga. Mui dekkonge nije docchonge check-ani, se hagojani hi hi jai don, DC office-ottun henge henge sanction on seni. Moi dui jete oye ejjadi. 25 lokko tenga. Mui bile ecche Oboidanat no dinei, onyo adamot bile ekko pani tanki tulim di, ekkan wall banim di, pot habim di. Hoi hayo te ei 25 lakh tenga use guri patto. Mui ei hiyongot no dim de, aro ekkan dojora jagat dim boi di. Ami tare hissu hoi no parilung, se ta signature sibe thai di. Ecche ettoman ekkan sroddha. Ecche ami pani sanction gurile guri indi dakkot je ekkan electricity ei extension guri dena. Ei hujigan mui ar Bhogoban, jaro ei puranor murottun, mor monor murottun. Aro jidukko dayok dayika ejabot, te land owners do mui sigun New Year-ot janei dong, lamba oi jebo goi sigunore hole. Tara barayo aro, o JCB gan ta. Ta JCB gan ama goro JCB dokke guri mui gelle barot isep gocchonge. ADFM struts oye dorinei. 75 dinottun bej ami madi habilonge din ret gurinei ta JCB gan do. Ei je pottan je ami ecche ikko adi pari, bari jiyottot sedokke noi, no gatte hate se je ta JCB happeye di, hintu ikko manuj punyo sujug peyo. Senotte tomar ikko ikko dangor manujor darai aro hudukko tole tole manye se punyo pagibar. Ei niyo jonme jonme tomar ekkan leadership quality, ei dhoronor ekkan punyo gori dede. Punyo ham bile ei dhoronor ujjogi gurinei guri gai nije no gore. Palle aro manjore prerona dena. Se dhoronor manuj jonme jonme dhormor leader, public-o leader, gom leader oi paron de bile seniyo punyo oi jai de. Tomar darai hudukko manye punyo pan. Senotte ei doctor babu dagire tara family-tun. Doctor babu olode emon ekko family. Te jodi ecche, ei program-an do age obar elo, inauguration program-an ibot gocche de ai. Te je MLA nei hene te poran huli ekka prosongsa gorongotte ai. MLA te do aro ekbar vote-ot daribar age sokke hodung bhante te ben guri de bola, dogan ole. Ei, hintu mui tare iye sembe, hoito jidukko legislature agon ibot ba hi MDC hoto kisu agon, onek kisu dharmik dani manuj agon. Se moddhe Doctor Babu olode ekko leader mui thariyonge, jibe Buddho bondona lamba guri Moitri Bhabona hoide Koroniyo Sutro, Mongol Sutro bhante loge loge pat guri pare. Hajar leader holi jugon moddhe bek mono ajani har hi purane mager, hi pure di pare de. Nijo pobo mono ajagan bappoi pure di no pare. Onek somoyot bap ma uno mono ajani posabayo pure di no paro. Se jagat eto hajar hajari public-or bek demand-ani fulfill guri di paribo ekko manye. Tasara oi ei dhoronor iye bor gajor tole sigon gaj thiye manuj ami. Kintu tasarayo sob somoi je Buddho dhormot satara jugot pani hebagoi. Doctor babu contribution si ei jabot jidukko manuj pani hadon se dengi botto. Huji mono biharodi aram guri gari pododi aji do. Doctor babu contribution. Oboidana Forest Monastery embap ei je matto matto. Indi do dem de bilak ui samalo ba hangela dokke olode sigon sanye olode. Ibere nei hole 25 foot tole hole onge mui. Ekko guri sigon bidi elode. Ei se bidebot pottom pagara huppong. Hutti, hutte, hutte, iye eba mat ede. Je ta contribution no to possible no olo. Senotte ei je mattot hoto kisu mane punyo hormo gotton di ta contribution. Munisore electricity aba hadon di ta contribution. Hoto kisu aro hiyongot ami degei. Jani hiyonge hiyonge ei dhoronor contribution thai. Gelle barot aro Bajisora hiyongot do ekkan mujungedi ekkan mat habi berolde sudo prai hoyek ghonta. Tara contribution se matto se bor bhante ekko toyonde sini tara bej biyon se happon de. Teja bojor se do mor monot age. Ei dhoronor guri ei ibeni hoide ekko seragottun bile ajago serak torei parede. Ei geni manuj, dangor manuj, punyoban manuj jonmile ei dhoronor guri manye punyor sujog pande. Doctor babu olode emon ekko manuj, eto kisu khomota jone done majon onar poreyo hono ekkan ei dhoronor iye poribarik hono ekkan kolonko nei guri sil dore nei guri. Balukko MDC ba MLA-r moddhe hoito agon. Se moddhe te olode ekku jibe Buddho bondona no gocche guri ghum no jai, aro ghumottun udana poredi Buddho bondona no gore. Benne belle se routine-an se dhoronor jinis mui dekkong. Onek somoy ami degi, mui olonge frankly speaking, hodo somoy manuchun power barede dangor ole, jeredi dhormo hormo hoto kisu mane dire oi jandon. Onek somoyot frankly speaking hote bekkun noi, onek siloban MDC leaders tara. Onek somoy debade holona sappe bile abada are MDC oye, power-ottun power bacche, EM bacche, TM bacche. Indi ole sugor dong dong, indi ole mile lo bondang hong, frankly speaking. Indi bondang ei je jagolo. Doctor Babu ekko undefeated MLA ba leader, jibere se dhoronor hono ekkan kolonko suno no jai. Sob somoi poribarik olode dibore. Sei jinissan dega jai de Bhogoban Samma Sambuddho sidu tar je ogath sroddha je jinissan. Onek somoyot ei Mizoramot ba onyanyo somoyot bojong manuj bej ole gom ham guribar seretta gurileyo sini guri para no jai. Se dhoronor jinis dega jai. Jaok, Doctor Babu somoyot public-o ham do hoto hissu guri diye mani. Onek somoyot ami bari ungrateful. Monot no thai ekko dibe bojoro guri peleyo. Sini do hajar guri diye punyo obo manye nang hindok no hindok. Hintu se moddhe one of the biggest ham jen dan oye tar darai, sen olode iben. Umoro hudo ekko gari gelode. O, rajnitik power do ebo jebo sen jar jiddur punyo age. Tar dara je iben ekkan sara je hoi bojor song Oboidana Forest Monastery tigi debo, mane electricity enjoy gurinei dhormoganore pebak. Iben ekkan jarayo umoro hudo hube para. Sate thai do mui poran holi, mane je prosongsa gorong tare, te mui praise gorong ar sadhubad ashirbad dong. Jonme jonme ei dhoronor mane te leadership guribar moto, gom podot solibar moto, jonme jonme dharmik ma bap pedogoi, Buddho dhormo songho sidu sroddha jinissan thedo. Neye naga nakke guri ei jinissan tai lab no gotto. Te jonme jonme dhoni mane geni gule jonme dak. Sei poredi aro ekkan olode ecche je Oboidana Forest Monastery gen ittur guri tumi dego, sroddhaban dayok dayika. Ekka agedi Doctor Babu hoye hodagan hiyal gocchone. Hudukko manye honde dharmik ode ode hole hiyongot jana pore ar. Senne nigilon sadhu. Gome guri bijire sele deba, mui no hong. Sokkun hadi tele oi Buddho bondona gora no pore bili ajol mona. Je sokkun hatte siyen ode ajol bondona. E dhoronor group ekko deba tumi. S N Goenkaji jokkene dhormo desona der, long visionary manuj ibe ekko. Emon ekko somoy ebo hoyede, Jedokke guri ikkunu Christian dhormo, Islam dhormo, ei dhormo, sei dhormo baneyon. Emon ekko somoy ebo hoide. Bodolle, bodolle, bodolle guru thakur mori janar pore je Vipassana dhormo gurinei ekko guru obode sibe. Ar hissu no lage ar dhormo le sibe. Sokkun hadile oye hissu no lage. Hi mondirot ja porette, hi Buddho pujo lagette, hi bhante siyong dena lagette. Se dhoronor manuj agon se ekgenni. Dhormoganore pije mujunge ei goronor guri no de. Ettore hannoi sobo hane bile etto dori siyon. Ekko bile iye bakkan docche, dakkan docche mone hotte. Et mane do sibe jonomo han. Et mane do ekkan bej saga te bile hotte. Aro ekko bile lechan docche. Et mane do sugundara. Lechan docche de je joye na. Aro ekko dattun docche. O, et mane do ju suri na te hotte. Aro ekko hone hi docche, thengan docche ekko. Et mane ekko gajo dokke ekkan jinis ai te hotte. Lechan docche de sibeyo, sorondara dokke guri dori peye, siyen o reality ek babotte. Datto docche de sibe suri mone gorer, siyen o reality. Dakkan docche de sibe bor gurinei bej saga mone gorer, siyen o dori peye de, oi do siyen o ekkan. Hintu tobuyo reality tun hottur durot, etto do sorondara yo noi, bej saga yo noi. Ei thik sengni. Manuj onek somoyot dhormo paledak jene jeyo, eto ekgemmi ek kuppiyon didi widely no babon, especially ama Chakma. Di ekkena sokka dile boi ekko hoyekko porile hudukko manuj agonde. Hi ohongkar barede. Ai, bhante boi. Mo jitro gome no jane bol mui do hobor pang. Buddho, Buddho boi. Ei manuj deba dumi kore. Pher ei harare hei na hoiba. Ohongkar. Dhormogan jar joto paribo ohongkaran homana dorkar, lubbo homana dorkar. Eta. Thik seni onek somoyot ekgemi guri buji dei ami. Ei onek somoyot hudukko manuj thebakke, hiyongot jana pore, Buddho pujot, godi jug dam lage, siyong dena na pore goi. Monan uju ole oi. Are, monan uju ole oi hone hoi jodi onat pindige hiyong tuli no didu. Bana monan pobitro ole oi hone Bimbisar raja jodi Benubon Bihar dan no gotto. Bana monan uju ole oi hi emot ja porette, bhante sromon pobitro ole oi. Visakha jodi sibur dan no gotto ba ei je Purgora Buddho Bihar dan no gotto. Buddho dhormo do sob ses oi gelo. Accha, bhabi so, Buddho jabot baji roye, 35 bojor boyojot Buddho Buddhotto lab gocche, 80 bojor boyojot Mahaparinibbana lab gore. Buddho jabot elo tabot na dhormo desona dede. Sei hoite Buddho parinirban lab goranar ikkunu moddhe do 2500 bojoror pharok gap age. Honna dhormoganore hana guri ane para, honna barrier elo dhormoganore carry gocche honna. Songho hoide? Moga jaguri te thakkoi, bhikkhu no onei, sul mure nei, dedicated onei, bhikkhu no onei oi. Moga jaguri gum jeda, doli naje naje engkur didi te thakkoi? Toloi hoi ja song jodi sat pada pach pada hoi te thakkoi. Dudu komadai horoli sorot jodi angulo mara mara gurinei selfie udi udi picnic heye te thakkoi, mot heye, ton bongana bacche bacche. Buddho dhormo bajilo. Bhikkhu no onei na. Buddho jabot puranan baji elo dhormogan desona gocche, siyot thum oye tar, iye. Porinirban lab gocche, mohaporinirban lab gocche, siyot thum oye. Senor poredi hajar hajar lokkho lokkho bhikkhu purananore dali donde Buddho sasonot sroddha bole. Sigun no odak ecche ami dhormo suni pedong, hobor pedong, bhikkhu sromon dedong. Honodin possible no olo. Senotte sei bhikkhune jigune moga jaguri notte, pua jaguri notte, ghor giritti loi, nach gan gurinei, picnic-ot jeinei, selfie marinei, ei dhoronor, iyot doli tanga engkur didi notte nei. Tiyagor sokare Buddho dhormo preservation-otte nije soyong dhormo paleyon, Brahmacharya jinghani, ega jara jinghani. Je mabo horot dangor oye, je bhei bono loi aja acche guri ek bichonot dangor oyon, je bhei bono loi hela dula gurinei guri dangor oyon, sei bhei, bondhu, ma, bap, meye, ja, ta sarayo mokko pebar ekkan trishna, mujjoro, hoto hissu, bekkanire tiyag gurinei guri ega jara jinghani, Brahmacharya jinghani adana eto sohoj na. Tara jodi senne no gottak Buddho dhormo ejo song tigilun na. Sei bhantegun Buddho porinirban lab gorana mane Buddho mojjede sei poredi jodi bana monan gom ole oi hone jodi bhante no oda. Te sale Buddho dhormoan pedong na ami. Ai he bhikkhu no lagede, ai hiyong no lagede? S N Goenkaji guru thakur bo Sayaji Ubaki. Sibe guru thakur bo Sayattiri. Sibe guru thakur bo olode Ledi Siyata Bhante. Sayaji Ubakini gono gono, gono gono Webu Siyata sidu jaide, ui Suebo sindi Sagaing district-ot. E babona tabona di dai, babona mattor do. Course purele somoy pele hurut Webu Siyata sidu jaide. Dullabha Bhikkhu honde ago dinot, ei Mizoramot do banno, temporary monk ai. Dullabha Bhikkhu hone o tradition ini. Asar hole olode girihi, pobo ekkan hor, nadino ekkan tentenar, jibo ekkan tentenar, hi jame ekkan hor hole mon manosik imbalance oi manuchor. Impartial upekka jinissan onegor hom thai. Brahmacharya jinghani ekkan sadharon jinghani no. Ecche Aizawl-o sidu je jode tumi hono ekko ei dhoronor manjottun Aizawl-o boro bazarot bongor, second hand mulor je hono ekkan goror bongor. Ar balukko nak sebedak manuchor moddhe ibe ekko manuj hona sar gore. Mile jar morot jar hona jane siyene. Mui jang sirebo mure guri ranga habochchoi Buddhist monk obak. Tomare hobak ne? No hobak. Ekko bhikkhu, te ekko sadharon, oti simple bhikkhu ole. Te dhormo desona di no jane, manjore sottoman habe di no jane, te buje di no jane. Ta dokke te hono rokom simple gurinei jen pai jen dhormo palatte. Se bhikkhu bo ole ekko sadharon dayogottun ektal dangor oide Buddho. Iya, Milindo Prosanno moddhe hobi ne? Tumi jodi bodoli bodoli jode Aizawl-ot tomare honna ringisa, Sodor ajaran madar moddhe ikko dayok hona olode ringi no sebak tomare. Mui jokke jen pullo mure guri Buddhist monk obokke. For a few moments, ole yo Buddhore edo dude degede, se sitto boyo gunyo oyede Buddho. Ekko bhikkhu te hissu no jane, siburan urinei uri jiddur pare ta dokke silum pola. Sibere denei deyo ekko munuchchorot 1 second-otte ole Buddhore ido dude degede, e punyo si. Se hoda hotte. Bhikkhu sromon no thele, hiyong tiyong no thele, dhormo no bajibo. Ekgemme no oba. Ekbar bhabona gollung, dibar bhabona gollung, wah, uggore. No. Igoban barede sinno no do home. Senotte bhikkhu songho. Bhikkhu songho important no odo. Sariputto dan gorana important no odo. Esan Goenkaji guru ta bo gono gono, gono gono, mui do sei hiyongot jeyong. Webu Siyata hiyongot mui mattike thangodi. Obo iyot jokkene Rangoon-o sidu study guri dun mui Burma. Holidays pele olo eto santi. Sidu. Ei sidu. Esan Goenkaji guru ta bo bhikkhu oye eto gono degana. Senotte dhormoganore bekkani ekke dene bange gome gurinei bujona, ekku biye guri no bujona. Te aro ecche je haman degor tumi, no degor? Gorom podon dai dai gani. Ami do arame boi agi, chair-ot boi agi, hoto hissu hele pari. Tumi do no paro, aro jero bicche ode. Tar sara yo gorom. Sade ekkena. Slab-an jodi ami di pattom bili hottoman aram odo. Aro bej gome gurinei. Heyet jokke bogol ada ada gam gam hada hatti osojjo oi munuchchoror sokke chitto ure larei dede. Dhormo desona sundi, dhormo desona iye gotte bhabona gotte je ekkan environment dorkar oide. Ecche jodi ami slab-an di pattong bilinei, aro bej ekkan aram comfortable guri tumi boji patta. Ecche hobor pone amar 19 tarik kothin sibor dan obar elode. Se jagat ecche 24 tarik te olode amar hitte. Ei jor dinedi slab-an nei hini. 15 tarigo belle do tumi aram guri ghum jeyo bolo oneke. Mui do ghum no jang. 1 ghonta obode bejole ghum jeyonge. Por oye aro Nalboni sidu program-ot jebeyong. Ekkore hajoli pangora age. Buro bu ajar ole yo mui. Bagi posa ba jigun ham goron, tara do ham gori aro ekka heye biri oi, ba alocche oi, ghum jeyo. Posa ba to posa ba. Buro bu ole tar balokkani side tai. Ret jon ekka ekka deba megulo gocche, ekka ekka thong tang thong tang gore, 6ta 7tattun dhurinei thong tang thong tang gore. Aro thama ekka ekka thong tang thong tang gore tonani. Mui bichonanot pocchonge bekkani thik thak guri garayo. Bichonanot royongoi di, lumongoi de mui 11:30ta bajje. Sigon bhante soromon iyuno posa bagon ham goronge bekkun jadon. Ajar ole gurobo mor ghum no eje. Sound system ekkan. Biret padeye. 1,30,000 tenga sound system. Hoto kisu decoration gocche, silbolin hoto kisu ei sei baredi padi guri age. Ekka ekka thong thang, thong thang guri. Mone mone bacche tange. Edokkani poja purana goyo sohoj ham noi nigile na, ekko di jibodanotte decoration gocche de. Ei, tobuyo ekka se tange hono sabibo nahi? Gom gele yo sit pure loi aro goda ses oi jebo goi. Gorib manuj ami, agi padi honobar hini. Ta sara yo borele goyo ekkan abot bekkani bore bore no hocche. Ago, seni hotte te 1ta, 1:30 bajje de ai. Sokke yo gum no jang mui, bujji agonge. Joran sabibo nahi. Jeredi salan duda to ekka ro gore para guri joro budo dangor gocche. Posabagunore aro jagelung, sigon bhante soromonore jagelung, posagunore jagelung. O, tongolok udida, udida hele dinot ghum jeyong mone hole. Ecche ghum no jang, jei no paribong. Uyobo goda se biji jagolo bo. Ei rede bili arambo olode Titanic dubette dok amar. Ei poja bile purana Titanic film seyo Titanic dubode jani hiji goja goron mane olon jok poron. Ei sedokke. Ei sil boli ekkore pulut pulut boiyer ei sei gotte gotte. Ar kodin se uda tension olo. Sile pandi pattong aram ekkan nisi de olun na ma. Tumiyo do aram guri dhormo desona suni patta. Ei hiyogan bugi mujjem na. Bek bajile 15-20 bojor bajim biya, bek bajile. Hintu ei hiyongan ami morana poreyo dari guri thebo. Tomar pogun, nadinun, pudinun, sudinuni. Idu ene dhormo prerona pebak giri. Somogro North East India, uttor purbo Bharodor bego dangor Theravada Buddho mondiren ama Chakma jade banye. Ama po saban nadinune prerona. Ami seni Buddhist na? Prerona jagi sokke. Iyar bade bedhormi loi jaguluk guri thebi ami. Se somoy at least hiyongan dele, o, ami do ekdom singori dol oilong na. Senotte na ama aju bebe dagi, emba hiyong bani siyon dedi. Onek manuchchore punyo pebak ki iban gune punyo borot bojine boji. Ejona sale bekkune uje ejona. Songkolpo guri. Ekdin ham gurim boji, didin ham gurim boji mui. Gabur ole gurim boji. Ekko cement-o bag hinibatte. Sot daganore doro gurinei. Bor sagori nei di ai, MLA noi di ai, bor ekko portfolio nei di ai. Sroddha emon ekkan jinis age, o Buddho dhormor mongolotte ekko cement-o bag nei de sibe, didin ham gurim boji sibette. Aro ekka agede manye ei ki dhoron guri, ei ye slab-an amar dena ekko. Kothin Sibor Dan jeboyo, tenga do ene ekka padol oi ecchon amar jidukko agon loi aro ham arambo obo. Bej ole ekko dibe din jirebonge. Te silano, baluano, pattorano, loano, cement-ano, jen age sidu amar juri arambo obo. Ejona. Agede manuj bana ekko pillar noi. Ekko bana bana pillar-an dubo do hiyong noi. Agede manye mone hole 5 lakh de, mone hole 10 lakh de, mone hole 10,000 guri de, 10 tengayo guri de, ekko nei de manuj, 5 tengayo guri de. Ejona iben ekkena complete guri aram gurinei. Hoto manuj Kamalanagar ele hi dege ba se? Onek manuchor high profile manuj agon igun. Jokke nahi bondhu bandhob, colleagues, hono ekko officer Kamalanagarot berebatte ejo. Hi age toma idu je na ekka sightseeing-ot honde. Amar ekko SDO officer, tara officer bili ekko ecche de Andhra Pradesh na hundi se baredittun. Dega na toma ekka hometown an hi? Hudu nim, hudu nim, hudu nim gotte gotte amar Joyonti babu lekkot bili anye de, hangra mura hade hade ada mora bili se pori. Hi dege begun? Buddho jati ijebe ekko gom Buddho murti age na, amattun ekkan ajol guribe. Hi ekkan gom mondir age na? Duniyar ekkan desi bugun emba bap hi. Sigon ekko siyam jat Assamo sidu. Hiyongani honobar se oine. Jeboyo puran suredi hi mone gorode tumi? Adang pujur kodarak ei se kutte kutte obo, ma boro ba ajobo jamela obo, mon sadi no ojedi iye sini. Hiyongan jokke tip top obo, gombi guri ekko Buddho at sajeye age. Neat and clean, poriskar guri ekkan environment banei toyon. Se dhoronor hiyongot jara jara jeyon, practical experience gocchon noi. Hi gai gai poranan jure jai de, santi feel oi de. Ejona. Onyo ekkan gai mui 1 koti tenga di no parong de ai, amar do senne manuj nei. Bhaddiya bhante leadership-o under-e jodi emon ekkan ham otte oi, dhoromoro gurinei. Dena hi ekko pillar agede manuj ole, 1 lakh dena, 2 lakh dena, 5 lakh dena, je jiddur pare. Ujei ejona, motte do noi na. Se tengaun hi mui five star hotelot jeinei je enjoy gorongor loi na, doli naji naji enjoy gorongor loi na, bek igun. Oboidana Forest Monastery, Ei January, 3 bojor olode ai ebarotte, 3 bojor. 3 bojoro bidire Abhayadana Forest Monastery je ittur develop oyede hom noi so. Hitte hobone? Mui boss oi thange ebo. Onek somoyot jakko habi denge no hana oi, frankly speaking mui. Mo ode jara support goron, gorbo gonne guri, bari humble, bari obedient, mile hom morot, o ama dayokko. Ibot olonge mui super boss, je je hodo sa. Te ejok, te ejok, te ejok, ta opinion, tar ekkan mongol hoda share guribogi. Mui jodi yes songe oi, te hamano gode. Mottun dado obatte no jong mui. Ei senne dhoromoro leadership hoito sombhoboto henette ittur ham oyede. Onek somoyot deba hiyongot, hiyong tagaloi cashier-tor hoda no miler, cashier-e golle chairman-e hoda no miler, chairman-e golle vice chairman no miler, ei renareni guri ta. Ui chairman-e dijabit vote di, second vice chairman-e vote di, ui hiyong tagaloi dogan ole aro hongere. Se ekka hotte te bade iye guri onek somoyot dega jai. Ekkan ham dibar tinbar bhangi dedi guri goronde, hoda no milede. Senotte mui iyot bekkun dayok, mui olunge boss hintu, mottun dado oi no pare mui hintu. Ekko ekko tenga poije je dan goro, bana construction-o barayo. Onek dayok dayika agode, bhante mo birthday-tte ei do no parongor, ba eleyo, siyong duniyo nai. 10,000 bo tenga bo. Senne manuj sagor agon, 10,000 tenga padan de. Tarar birthday nette. Bhante, onekko manuj agon, ecche mo pobor birthday bhante, ekko pillar-o tenga padangor, nangani no, senne dayok agon. Ecche mor bile amar jodono din nega mogo, bhante tui je mone hoi se hei 5,000 tenga padangor. Bek ibot lagonde tenga. Ekko ekko tenga tumi dan goro. Bana gelle barot ekka dami mobile hinyong hintu mui. Ibe no hurbo hintu mui. Dami mobile hinyong mui. Siyen olode mui mobile loi mone hoi. Dayokkune onege tenga donde. Haron mui je video gorong, dhormo desona dong, photo isu dong, ekka ekka gobok gobon lagede, hakke heng oi node. Siyen o hinyong, mo iyen olode hissu lugeye nei. Hulo boi mo, siyen olode mo jinghanigan. Bagi hissu nei ar mo horoj. Ei dhoronor gurinei guri. Jidukko tenga dan ar dokkine tumi goro, construction-o barayo. Sigun bek ibot poronde, ibot poronde, ibot poronde. Ei dhoronor guri. Sette ejo ekka uje ejo jinghaniyan dedicate guri. Posa batte do jinghaniyan pelei dila, ham gotte gotte sur pagi gelo oi homole moribo gurinei. Nadinotte, pudinotte, sudinotte onek kisu ham goccho, duk goccho, ghor gei titte. Ejo na ekka agede jinghaniyan Buddho sasonotte baji, Buddho dhormotte baji, ei yegan ekkan guri hona. Prottek manye paribe, oi doctor babu holo baba, ek bag cement, pach bag cement. O, gelle bar aro ekko dekkonge, ama Madhab Chandra babu. Pajari dabo beje beje ekko, sadharon manuj, hintu sroddhaban. Gelle bojor 50,000 tenga degi, aro e bojor 50,000 tenga degi di. Buro manuj 70 ugure oye obo. Pajari dabo beje beje. Bhabiso, sroddhar emon ekkan shokti, te ekko sagori bolayo noi, peon-o noi, hissu noi. Daru dorma hiju sini ekka senne beje teje. Gelle bojor ekko pillar sponsor 50,000, ei bojor aro degi di 50,000 bare. O bhante, ibot bojine boji manye dhormo hoda sunibe, siyot oi mo punyogan. Bagi hi jebo ar ene batte 70 ugure utti. Ei dhoronor manuj. Ei senne ekkan sroddhar jor lagede manuchchor. Ejo bekkune puran bola mongolotte. Aro ekkan hoda si, mo dayok dayika unore. Mui do onek kisu jittur mo iyet julonot age ham gorong. Mui sob somoi ekkan hel age, iye, request guri. Otirikto bhante bhantere prosongsa gotte gotte onyo bhante unore no gobiba tumi, hono ekkan no hoba. Emon ekko bhante, very simple. Bana mombatti jolong guri di pare, pojjo sillo di pare hiyonganot. Sittur ole mor siber proti salam gojang mui kritoggoda. Te jodi se hiyonganot mombatti ujjolo guri diye, Buddho pujo guriye no dedo. Mui je pailung na din maine. At least sibettun do hoyekjone pojjo sillo don na maine. Senotte ami manye mottonde, Christian-o tigiri baribe, tara leader-une mottonde. Musulmano mulubi-une hodonde, ama Musulman tigiri baribe. Ami do jigun Buddhist agi, omugo bhokto, somugo siccho. O, no, sengi, bulo ha. Manye mottonde, ama iyogun hingiri baribe, ama iyogun hingiri baribe. Ami moritte mui do omuk bhante re. Hi ekko Sanju Chakma, Sanju Chakma ekka hombe mo. Jogasiddhi bhantere bole sahajjo gorede. Iye, sroddha gorede. Internet-ot bek bhantegun gidi utti uttor guri dibo. Bana Jora Siddhi bhante. Behude igun ekku ekku. Thik age, Jora Siddhi bhantere do mui sroddha gorong. Onek kichu bhantere, Bono bhante hiyongot do mui dibar jeyo. Je jittur ham guribar te sittur gore, sroddha golle gora, tumi manjore blame no gurinei. Edon no gurinei. Sidokken no guriba, bhante, bhante, ham gorer, bari ham, bagigun aji, honodin no hoba tumi sibiri. Palle mui ham ole ek belsa ham gora bol dege. Dubo loi ekkan uro bol dege, mo loge loge. Bana more prosongsa guri guri no de. Mui ham toronge bana lecture no diye no tola. Sen mui sob somoi mere meye goro, doye goro, sroddha goro hobor pang. Hintu more praise guri guri, prosongsa guri guri manjor onyo bhante unore je pai no hoyo. Iyar bade hoyekko guri manuj ami, aro ami manjor mottun de ama dhormo manuchun hingiri pariba. Ami aro Buddho dhormo onei ei group, se group, ei se. Na re na, Buddho sason hingiri tigibo. Senotte mui Kotbuyo jang, Saigotliyo jang, Sandurtalango jang, Bangali Adamo jang. Dhamma tolot jeinei je. Aro bile hudukko manye bile hotte. Hudukko manuj than sene ma. Bhante bile bana bor manuchchune bile samrade guri manuchchun patta no de. Honna hoi paribo ecche bhante idu mor ek tenga nei guri jeyong, soroman obatte request gocche mui more bani no de honna hoi paribo. Majon manuj, bor manuchchune song gorong hini ye guri manuchchunore free soroman bani di parong mui. Majon manuchchune petrol dam gocchon hini je ui Saigotli je pacchon mui. Bangali Adam ei ye sere. Buddho amolot hon gorib manuchcho benne mile gabur guri hatte batti no pai. Sibe homole Jetobon Bihar dam gocche. Aye majon manuj no lagi dak, leader no lagi dak. Tai bole siyen noi je bana leader un loi porichoy de, siyen noi gorib manuchun patta no de, siyen do noi. Honna hoi paribo bhante idu? Siburani hodok bhante bijer goronde, mui honge jeda mone hoi tatte. 10 tenga guri poi de, sibere yo donge mui je sibo. Ai he sokki aro. Ai sale. Majon manuj no lakke guri, oi jene, ei majon manuj ekku 50,000 tenga ami pillar school jabode, ekku 90,000. Igun lakkonde. Loi lok gore bekkani ijeb gocche mui, ei bor pillar. Paribo ne benne belle gabur guriye manye. Ai majon manuj no lakko. Hoto kisu majon manuchun agon hudukko amar support goron. Hene tiye gori manye idu je pari de ami. Free sromon bani pari de. Hobor mane. 70 jono ugure, around 70 family. Christian-ottun Buddhist banei dilonge ami, bana ADFM ejonar poredi. Free sromon banei donge mui. Honna tenga dan gocche, majon hune dan gocchon hene pacchonge. Aye no lakkan majon manuj, bhodro manuj. Jaok senotte ejo bekkune uji ejo, ham guri ama program-an settai sej obar age ikkunu. Te 3:53, bek lamba holegoi, aro indi program-an bek iyo jebogoi. Ejo bekkune uji ejo, ei slab dalayot. Je je pare uji ejo, te iben mui appeal guri. O je jiddur pare ejo uji. Puran bola mongolotte ekka baji, puran bola mongolotte mori. Ei kothin sibor dan dan goccho, jidukku bana dan gocche te main sponsor bo noi. Hoto manye traffic police-un dekko ne, hoto kisu ham goriye, ei se goriye. Bekkuno sidu. Mor heyer ek ek roktor pudo moddhe, ek ek are are heje heje puranor moddhettun. Mo puranor moddhettun kritoggota janang, mui sadhubad janang. Ei hodagan hone oi mo hodagan thum gurilung. De sale pani tali hotte je diyo honna honna hi dan gocche mone mone hoba de ai tumi. Pojatte jiyette manuj siye ejjo ei dhoronor. Okay. He? Ei de, tare, tare de ekkan. Aro mone hole onyo jone ni guri paribe, jao ga. Se de ekkan iye table ni de. Nahi ekjone dhori de, jogale kebola bu, ho? Na bujibe bebe hokkonotte. De, tole hokkonotte bojok jale obo. De, obo, mombatti no lage. Obo sale bekkune tinbar sroddha chitte namo tassa ho, kothin sibor dan uccharo guribatte. I sabe bak be, sabe bak, i boi tui. De photo na ekka tare, asai gurinei. De ekka photo. Haye. Paribo, paribo, paribo do. De obo iye bodo. Nolai bor iye obo de iye bodo. De atte atte ta level di. Obo. Oi. Bhante, songho, songsaror jonmo jora, bedi moronor sorbo dugottun mukti onei porom suk nirban lab guribatte ecche ami kormo aro kormo pholore bicchej gurinei tin soronor somare Panchashil lonei ecche sroddheyo bhikkhu songhore danottom kothin sibor dan 84,000 batti, 1000 batti, kolpotoru, songho dan, aro nana jinis dan gorilung. Amar ei danomoy, silomoy, bhabonamoy punyo phole ami jene jonme jonme seran opayot, emana hule, preto hule, osuro hule, norogot jonmo dharon no gurinei jonme jonme uccho hule, mani hule, dhoni mani, gyani hule jonmo dharon lab gurinei sil somadhi progga palinei porom suk nirban lab guri pattongoi. Idang vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Amar ei danomoy, silomoy, bhabonamoy punyo phole amar mori jeye getigun sugi odok, dugottun uddor odok, uddor odok, uddor odok, ugurettun pani jedokken lamonye bei jai, sorasori pani ejen sagorore boron goregoi, thik sedokken amar ei punyor phole amar mori jeye getigun sugi odok, amar ei punyor probabe amar begor gore bare jabotiyo duk dor, osuk bisuk, ontorai bekkani naj oi jok. Amar ei punyo phole ami jene jonme jonme bojong manuj, bojong somajje lagon no penei jonme jonme sot manuj, gom somajje, dharmik ma bap lagot penei sot guru thakur dorson lab gurinei sil somadhi progga palinei porom suk nirban lab guri pattongoi. Amar ei punyo pholani jonme jonme tigi thebatte Bosundhori Mohapittimi jolo ogguni dibarattirire sakki rage amar ei punyo phole ami bekkun jonme jonme sugi onei sejendi sorbo trishnare hoi gurinei porom suk nirban lab guri pattongoi. Tasayo pittimit bek poranbola dekke no dekke hai durot sigon dangor bek poranbola sugi odok, bek poranbola bek dugottun mukti onei porom suk nirban labor hetu. 3ta 59, no? Settan obaje. Ama haman oi jeyegoi. Ja hok, ikkunu dani bostu ni ekka gojei to, indi doro. Pani dana purelong do, setta agede. Ei je sidi, indi doli obo. Indi, tede ekka tulo de. Indi. De, tulo. Oi, cameraman hudu jeyon? Ekka photo sabi de ekkena. Ei, indi, sodokke. Ei, indi. Uruttun. Ei, sidi ekkena ekkena saba bona sabi bar. Bhante, Sangho, amar ei kothin sibor danor mohapunyo phole ami jeni jonme jonme sugi odongoi, sari upai, emana hule, preto hule, osuro hule, norogot jonmo dharon no gurinei, jonme jonme uccho hule, dhoni mani, gyani hule jonmo dharon lab gurinei, dharmik ma bap, dharmik itto hudumo, dharmik para paralli lagottene, jonme jonme dharmik rajar sason lab gurinei, Sadguru Thaguror dorson lab gurinei, sil somadhi progga palenei, porom suk nirban lab guribattongoi. Bhante songho, amar ei danani bojilonei jothasuge poribhog goccho, bek poran bola sugi odok.